Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йлалу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Ноябрь 15 сквш 80 йхъыцӏуашын абазакӏ композитор, ашвахӏвагӏв, адирижер Иуан Муса. Самбола адуней чемпионат апны хӏхаквлагӏв Гӏвыкӏьа Рамет хьапщ медаль гӏатигатӏ, дчемпионхатӏ. Адуней йгӏаквылтӏ алахь архъвыхра зхьзу Гвымкыт йау Къарабаш Нурби Мурадин йпа йкнига. Дукӏ мцӏуата арыпхьагӏвчва рдырра йаладырхӏауа институт анхагӏвчва йадыргалыз ацри бызшва хӏхчабыз хьзыз Айшва Гьагьа «Спутник» квта апны йакӏвшатӏ. Ацри бызшваква хӏхчапӏ Айшва Гьагьа мурадта йамаз Къарча-Черкес Республика йтабзазауа уагӏахъаква рыбызшваква рырдырра йазынарху азцӏгӏараква йрылапшырныс йгьи чпачӏву щаквыргылта арыпхьара йалажьра акӏвпӏ. Айззара гӏахъылтӏытӏ Къарча-Черкес Республика арыпхьарали наукали министр Кравченко Инна. Ауи йгӏалылкӏгӏатӏ ацри бызшваква ргӏахчара, ртшауцӏнарыхра хӏшӏыпӏа йбзазауа уагӏахъаква зымгӏва ркультураква гватра ду шырзалырхуа. Урочные и внеурочные мероприятия по родным языкам и литературам. Апхьара сахӏатква рпны йддырдыруа акӏвымкӏвагьи, апхьара сахӏатква рымщтахьла асабиква йанрыдынхалуа йгӏадзынкӏылуа абанпара дасу йуагӏахъа ртурых йылайхӏвитӏ, абызшва алкӏгӏараква, ахабзаква, ацӏасква днардыритӏ, ажвлара данрылу дшичпуш дазнабжьитӏ. Во всех общеобразовательных организациях с 1 по 11 класс изучают родные языки. Ари айззара аурала арыпхьагӏвчва асабиква ацри бызшваква цӏолата йырдырырныс ахӏатырла йгӏадрысабапуа ауыжвгӏанчӏви амальква йгӏарыквчважвун. Ацри бызшва асаби дшхвыцу далагата йдырра атахъыпӏ, ауи йацхърагӏара атахъыпӏ анабачва, лхӏвитӏ Морамаза Албыргӏан рсабигӏзарта аунашвачпагӏв Ажьи Оксана. Ауи асабигӏзарта йгӏайуа ахвыцква йанрыдынхалуа акомпьютер шгӏадрысабапуа йгьи айчважвараква шакӏвдыршауа даквгӏашӏастӏ. Уахьчӏва сгӏазквчважвузгьи йгӏасырбузгьи асабигӏзарта апны йгӏахӏрысабапуа хӏызланхауа хӏпрограмма акӏвпӏ. Ауи апны гӏарбагатагьи цхърагӏагатагьи йхӏыму асаби хвыцква гӏвысквша рахӏа йнамдзауа йгӏайта йзымчважвауа, абаза бызшвала йшчважвуш, урышв бызшви абаза бызшви йацыта йшырбуш, рыбызчкӏвынква шхътшуаш, ауи апны цхърагӏагата йгӏахӏрысабапуа акӏвпӏ. Щарда цӏитӏта программала хӏынхитӏ, щарда алахӏцӏитӏ, щарда гӏалхӏхитӏ, шӏыцрата йгӏаншауа гӏахӏрысабапныс йхӏзылшитӏта рыз. Уахьчӏвала йхӏзахъвдаквыцӏыз, хӏсабиква шчважвауа, хӏсабиква рзыгӏарбауа ауатква хӏарыквчважватӏ. Арыпхьагӏвчва швапхата йдырхӏаз гӏадырбатӏ, ауи йапшым атемаква йырзынархата йадыргалыз ргӏачважвараква швабыж йсабапын йджьащахъван. Ари айззара апны резолюция нарахвтӏ, ауи хӏреспублика арыпхьара организацияква зымгӏва йырзырщтиуаштӏ, рынхара апны йшгӏадрысабапуаш йаквгӏазшӏыртуаштӏ. Ари Айшва Гьагьа хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид ацри бызшваква ргӏахчара йгьи рырдырра цхърагӏара райдзара атахъыта йчпаз аунашва апкъ йтата йакӏвдыршатӏ. Темыр Альбина, Лепшоков Алихан, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Ацри бызшваква ргӏахчара, ртшауцӏнарыхра хӏшӏыпӏа йбзазауа ауагӏахъаква зымгӏва ркультураква гватра ду рзалхра шатахъу йъарылачважвуз дукӏ мцӏуата йакӏвшаз «Ацри бызшваква хӏхчапӏ» зхьзыз Айшва Гьагьа апны Къарча-Черкес Республика йтабзазауа ауагӏахъаква рыбызшваква рырдырра йазынарху азцӏгӏараква йрылапштӏ, йчпачӏву лырхтӏ. Хӏреспублика йтакву ауагӏахъаква рцри бызшва ахчара йазцауа айззара дукӏ акӏвшатӏ. Ауи айззара Министерство образования ракӏвпӏ йгӏанзыршаз, хӏреспублика ахъада Рашид Борисбиевич Темрезов йтахъырала. Ауи айззара швабыжта йщардагӏвалан адепутатква, организация ахъадаква, асабигӏзартакви апхьартакви рунашвачпагӏвчва, уадыргӏвана абызшваква йадынхалуа специалистква, датшагьи. Швабыжта уыс щарда хӏаквчважватӏ ауаъа, абызшва атшауацӏнарыхра, ахчара йазцауата йхӏчпаз, йхӏчпуш, шӏыцрата йхӏчпарныс йхӏтахъу зымгӏва ауаъа йгӏащтӏыхӏхын хӏаквчважватӏ. Хӏаквчважван йцӏыхъвахауата хӏыззгӏайыз сквш программакӏ абызшва ахчара йазцауата йлыхӏхырныс. Хӏаргьи хӏхъатала, Алашара хъатала «Грантовая поддержка в сфере родных языков» хӏва ауи апш проект шаларцӏуш ауи апрограмма срыхӏватӏ, йыргвапхатӏ, йацыркӏтӏ йгьи йаларцӏуштӏ хӏва йырхӏватӏ. Араъа Алашара ауыс щарда хӏырхъйитӏ абызшва гвыбзыгъата, цӏолата хӏадынхалитӏ, йхӏчпазгьи гьмачӏым, ауаса йхӏчпуш рыцӏагьи щардапӏ. Абауи апш грантовый конкурскӏ йхӏымазарквын, хӏзалалта ахчакӏ хӏзыгӏадгауата йаъазарквын, йхӏтахъу хӏтахъыраква хӏхъа йту абызшва атшауацӏнарыхра йадахӏвата щарда хӏзычпуштӏ, рыцӏа майрата, рыцӏа гвыбзыгъата хӏзадынхалуаштӏ. Ауи акӏвпӏта уысквш программа сайгвгъа йсабап ду шалазлуш, йауа ухӏварыквын зымгӏва хӏацӏанаргылуашта, хӏацӏагыла хӏацацхърагӏауа, хӏпроблемаква рыцӏа ласыта, рыцӏа майрата йхӏзаквтӏахъвыщтуаштӏ. Асабиква щардагӏвы ацри бызшва йшаламчважвауа йшачвыхъару хӏаквшахӏатхитӏ. Ауи аъаща ахьчӏвара йацхърагӏауа агӏамальква абзазара йаларыжьуата «Алашара» адкӏылара анхагӏвчва уыс щарда акӏвдыршитӏ. Йахьчӏвала хӏызту азаман швабыжта йбаргвыпӏ, хӏсабиква абызшва, рцри бызшва гымхата йырдыритӏ. Ауи гвыбзыгъата хӏадынхалра атахъыпӏ, уыс щарда хӏырхъйара атахъыпӏ, ауи хӏпсахырныс ахъаз. Ажва ахъазла, йахьчӏвала Эгьзакь Муса Хӏабаль йпа программакӏ лихтӏ, арыпхьагӏвчва абызшва цри, абаза бызшва цри йазрыпхьаквауа апхьартаква рпны ахча тшыткӏ ритуа, рыцӏа гвыбзыгъата, рыцӏа цӏолата йшзадынхалуаш абызшва, рыцӏа асахӏатква рыцӏа йшщардахуш абызшва арыпхьара апхьартаква рпны ауи апш программакӏгьи йлихын, абауаса хӏынхитӏ, ари асквш ауацӏа хӏынхатӏ, швабыжта йхӏгвапхатӏ ауи, дына сабапта йгӏанагуа асабиква рыцӏа щарда йапхьитӏта апхьартаква рпны абызшва рыцӏа бзита йырдыруа йалагитӏ. Ауи акӏвпӏта, ауи акӏвымкӏвагьи проект щарда хӏымапӏ. Йшыжвдыруа апш йахьчӏва асабиква зымгӏва ателефонква йтачӏвапӏ, ауи ателефонква зымгӏва йту урышв бызшвапӏта, урышв бызшва рыцӏа тшазырчпитӏ. Ауи акӏвпӏта уыслагьи хӏынхауа хӏалагатӏ, приложение абаза бызшвала йгӏахӏхъвыцитӏ, ауи ателефонква йыртахӏцӏитӏ, асабиква йшалахъвмаруаш ауи априложениеквала, абызшва ауаса йшдырдыруаш ауи априложениеквала. Ауи уыслагьи хӏымгӏвайситӏ, ауи швабыжта магӏын ду амапӏ, йауа ухӏварыквын цифровизация йахьчӏва швабыжта йактуальнапӏта, ауылагьи хӏынхауа хӏалагатӏ. Ажва ахъазла абар апхьадзараква, асабиква ари апхьадзараква рыквхӏумца йгӏачважвитӏ, йгӏаунахӏвитӏ абазала йшухӏвуш ауи апхьадзара. Закӏы, жвах, жвибыжь, пщынгӏвыжва, зкьы, жвибыжь. Майрадзапӏ, ахъазыкӏ ари апхьадзараква рыквхӏитӏта апхьадзараква гӏачважвауа йалагитӏ. Жвэжв. Йгӏалх. Апхьадзара быжьба. Ауи акӏвымкӏвагьи абар дына быжьба хӏва гӏаунахӏвитӏта хварианткӏ гӏаунатитӏ. Ауи хварианткӏ йгӏаунахӏвыз гӏалухра атахъыпӏ рыцӏа йтаразу. Быжьба йхӏван, быжьба тарала гӏважва уаквхӏвузтын ошибка гӏаунатитӏ. Тараз. Йцӏабыргу авариант гӏалухырквын тараз хӏва гӏаунахӏвитӏ. Апхьадзара хвба. Датша закӏ уаквсырквын ошибка гӏанатитӏ. Хвба уаквхӏвитӏта уартшхъвитӏ щта. Йгӏалх. Апхьадзара 14. Ажва ахъазла ошибка, 14 гӏалихитӏта. Йшпабзиз йгӏаудыртӏ. Даргвышхвитӏ щта. Апхьадзара зкьы. Йшпабзиз йгӏаудыртӏ. Ауи акӏвпӏ йшынхауа приложениеква. Йгӏалх. Апхьадзара жвах. Йахьчӏвала датша джьащахъвадзата йгӏаншаз ауи искусственный интеллект акӏвпӏ. Ауи искусственный интеллектгьи дына хӏадынхалра атахъыпӏ. Йауа ухӏвушызтын ауи швабыжта йгӏахӏцхърагӏуштӏ абаза бызшва ауыс ахъаз. Ауи искусственный интеллект шынхауа приложениеквакӏ аъапӏта абызшваква датша бызшвала автоматический перевод ачпитӏ. Перевод ачпитӏта абауи искусственный интеллект абаза бызшва тахӏцӏарыквын абари амультикква йгьиква зымгӏва йаъакву абаза бызшвала майрата, ласдзата йара-йара йачпуштӏ, перевод ачпуштӏ. Абауи уыслагьи тӏакӏв хӏынхарныс хӏтахъыпӏ, йахьчӏва ауи специалистква IT направлениела йаъакву хӏрыдынхалитӏ. Йхӏызхакӏьуазтын ауи швабыжта хӏуыс майрата йачпуштӏ. Ноябрь 15 сквш 80 йхъыцӏуашын абаза композитор, ашвахӏвагӏв, адирижер Иуан Муса. Иуан Муса абаза уагӏа хӏкультура акӏвымкӏвагьи ареспублика акультура бзазара апны йалацӏара дудздзапӏ. Ауи йхӏызгӏанижьыз амузыка байара дуней дукӏ йнадзитӏ. Абзазарагьи згӏакӏвыршарагьи бзидздза йызбуз Иуан Муса йашваква рпны йалубгӏун абзибара щта. Йцри Тӏапӏанта кытгьи, йара адуней шабгугьи бзибара зыззымаз ари агӏвычӏвгӏвыс ашва пшдза щарда бзазара дираутӏ, ауагӏа бзи йдйырбатӏ. Аобласть радиокомитет йара унашва зхъицӏуз ахор апны йынхара ашвахӏвагӏвтагьи, композитортагьи, дирижертагьи йтынха байа ауагӏа йрызгӏанхатӏ. Иуан Муса йыршӏыйара ацӏолара, абайара алыуха лауцӏарныс уалагузтын йгӏахъутӏуаш аджьащахъвара щардадзапӏ. Ауи ашвахӏвагӏв йкъаруква йрыладырхӏун ауагӏа йыршӏыйара хвыта йаквырцӏуз, бзи йшырбуз. Сынчӏва ноябрь 15 атшан хӏашвахӏвагӏв ду, хӏмакъым алацӏагӏв, хӏмакъым гӏаныршагӏв Иуан Муса сквш 80 йхъыцӏуашын. Ауи агӏвычӏвгӏвыс анцӏралагьи длашарата, гвапата акӏвпӏ хӏгвы дшгӏатахаз. Сара заджвыла йыхьыз згӏапхьадзагьи абараса йари сари хӏайнйараква, йари сари хӏайчважвараква ауат зынла сыла йгӏацӏалхитӏ. Йари сари хӏайнйараква рыцӏа йсзынархаз журналист сынхаран, арадио апны санынхузгьи, агазет апны санынхузгьи синйалун. Ауи ахъазымкӏва, йыршӏыйара хӏаквчважвара йахъазымкӏва, са йаласцӏаквауа ашваква руыслагьи кьангьашра сизцалун. Ауи йакӏвпӏ йара йгӏасазхӏваз. Агитара уысла кьангьашагӏв бзита йузалуаш Чквту Володя йакӏвпӏ йхӏвун. Ауи йакӏвпӏ апхъапхъ, ауи ауысла уадыргӏвана Володя сызидгыллуз. Иуан Муса йынцӏра шабгу хӏкультура тшауацӏыхра йазыщтайцӏатӏ. Хӏкультура ансхӏвара абаза культура йгьахъазым, йшбергьльу апшта сквшы 20 райхӏа ауи арадио апны йынхуз ахор йнапӏыцӏан. Ауи ахъазгӏваца дунашвачпагӏвта гьакӏвмызтӏ, йаргьи уарад йхӏвун, йаргьи уарадква лайцӏун. Ауи акӏвымкӏвагьи ахор йшрызыхӏвуш апшта ауарадква дырзыпшгӏун йгӏайауан, ауарад пшдзаква ахор рыхъазла йанйыргӏалуан, абауаса йгвы цхӏауата дасхъагылуан. Йыздырхитӏ уахьчӏва апшта чвгьата йгвы йшыцӏалыз ахор намцӏырщтх асхъан, ауат бзирата йырчпуз, дахӏврата йрымакваз шабгу рыщта гӏанхазтынгьи йынхарныс датша амаль шрымахымыз апхъахьыла. Ауи швабыж йгвы йыцӏалуан, щардала далачважвун. Амалькӏ гӏараута хӏобласть, ауи асхъан областын аунашвачпагӏвчва ауи гӏащаквырыжьра атахъын хӏва акӏвын йшипхьадзуз. Йара йуарадквагьи 40 райхӏа йнадзитӏ, йара-йара йалайцӏакваз. Ауаъа апны жвагӏвыкӏ аъара ауысагӏвчва дырцынхун, ймакъымква ражваква зыгӏвквуз. Йаргьи гӏвуарадкӏ ажваквагьи амакъымгьи йарицӏута абауаса йалайцӏатӏ. Ауат йуысаква абаза уысара антология апынгьи йалашватӏ. Датшагьи хӏгвапата йгӏанхаз йтынха апластинкаква йырныта «Мелодия» фирма Москва йгӏацӏырщттӏ. Асквш 71 агӏан, асквш 72 агӏан. Ахор анхара алкӏгӏарата йамаз ауи акӏвын: асолистква йынхаквуз дара рыбызшвала, йабазазтынгьи, къарчазтынгьи, нагӏвайызтынгьи абызшваква зымгӏвалагьи йацырхӏвун. Ауи швабыж араса йджьаущушта йаъан йгьи пшдзан, йгьи йарыпшдзун. Ауат ауарадква Уахьчӏвала афонд апны йгӏанхатӏ, арадиофонд апны. Йшсхӏваз апшта, апластинкаква цӏабыргыта ртираж мачӏын, ауи ахӏатырла уахьчӏвала закӏы-гӏвба ракӏвпӏ араса унапӏыла йукӏыта йгӏанхуш. Датшагьи швабыж араса чва ду ахъа збауата, чвахъа бага дута йсзалтӏ Йарима чвгьацӏата йгӏаситыз йашваква разкӏкӏра «Сгвы амакъымква» хӏва йызхьзу. Са швабыж араса йлакта лашарата, дгӏвычӏвгӏвыс гвапата, дгӏвычӏвгӏвыс лашарата, араса, йшпасхӏвара, ауаса акӏвпӏ сгвы дшгӏатахаз. Йаргьи азаман мгӏвайсызтӏхӏва, асквшква йагӏвсызтӏхӏва, хӏара ауи йапшкву агӏвычӏвгӏвысква, Иуан Муса йапшкву агӏвычӏвгӏвысква зынгьи гьхӏхъаштылуашым. Анцӏрала хӏгвы пхата лашарата йтазлуштӏ. Анбщачва тлапӏаква, Иуан Муса йгӏайыквчважвауа анатра хъвлапны 16 сахӏаткӏи бжакӏи рпны швапшырныс швылшуштӏ. Адуней йгӏаквылтӏ «Испытание судьбой» зхьзу Гвым кыт йаъу Къарабаш Нурби Мурадин йпа йкнига. Ари акнига апны Нурби Мурадин йпа йбзазара шакӏвшаз, нхарамгӏвата йгӏамидаз, акърали Цри Красновосток ймайрамыз азаманква рагӏан абзазара дгӏаквчважвитӏ. Пасата ййыбахаз саби хъайсра заман йаквчваз Нурби ари акнига апны йхӏаль асайри абаргвыраква ргӏарылсри апны йацхърагӏаз абзазара гӏаншараква дрыквгӏашӏаситӏ. Ари акнига йгӏадзынгылу ашӏаква рыхъазлагьи магӏна амазлуштӏ, аткъвым щайдзаква рхъмашлуата, бзибара рызрымата йшгӏадзынгылуа йазнабжьуштӏ. Ужвыгьи спорт хабар бзикӏ. Самбола адуней чемпионат апны хӏхаквлагӏв Гӏвыкӏьа Рамед кьыл 71 йнадзауа аспортсменква рквтала хьапщ медаль гӏатигатӏ. Арат анкъвакъвраква ноябрь 10 угӏалагата 19 Ереван апны йакӏвшун. Афинал апны Рамед Армения йаъу Агаджанян Арам 3:0-та дйайгӏайтӏ. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ ари айгӏайра абаза уагӏа хӏыхъазла магӏны ду шаму, йауа ухӏварыквын, ауи ари йцӏыхъвахауа асквшы 20 руацӏа самбола адуней чемпионат йгӏатгахаз хьапщ медальпӏ. Ауи апхъала асквш 2005 агӏан самбола адуней дачемпионхатӏ Кӏьыщмахва Руслан. Гӏвыкӏьа Рамед аспорт апны йапхъахауа ачӏвырхъаква йызрычпаз ауи йбжьагӏвы Кӏьыщмахва Муса айрышта ачкӏвын йыдынхалра абаза уагӏахъа хӏхъазла духауа спортсмен дгӏадзыннаргылтӏ. Муса, Рамед уа аспорт апны йапхъахауа йчӏвырхъаква дарадза бзита йудырхитӏ, йауа ухӏвузтын, ауи уара унапӏы дагӏзатӏ, ауат асквшква шпагӏаухъвыцхра? Асквшква шгӏасхъвыцуаш, 2000 асквш агӏан хвысквша дыртата дхвыцта Акъвбин апны ауахь Псыжв ацӏайква топ йасрысуата ацӏахьы дтаздан, ну, адуква дрылата атоп дасуан. Атопгьи зны йгӏайыквшватӏ, дахъышвтын, дчӏвыуа далагатӏ уацӏыхъван. Сипшын йхӏаль йшанква чвгьата йбзипӏ, йдырраква дшацичпауа, ауи атоп шынкъвицауа, уацӏыхъван ацӏайква дшырзыъу, ауи йщагащаквала тӏакӏв сипшын, ну, йшгӏасгвынгӏвызла дауаштӏ схӏватӏ ари. Дхвыцта йапхъахауата амш ацӏайква рыхъала йырчпун, ацӏайква ргӏахчара ахъазла мшы аъан ауаъа апны йысквшквалагьи гьакӏвым дызлабасыркӏыз, йара асквш 1993 агӏан акӏвпӏ дангӏадрейдыз абакӏквуз, асквш 1991-92-гӏвква йабакӏквуз ауат рпны дабасыркӏын, йапхъахауатагьи тӏакӏв рпсы гьхъанамцӏатӏ ауи, йара ауаса дхвыцта дцӏета, дшрайцӏбаз щта. Йхӏахьарала ауаъа гьсыздырхуам, ахӏахьарала дабакӏваз, ну, дхвыцын, ауи ахӏахьарала апны йапхъахауа гыларта гӏатигатӏ, хвын дабакӏын, ахвынгьи цкьата драйгӏайтӏ забакӏквуз. Дангӏатыцӏх агӏан йнапӏквагьи араса йчпатӏ, йхъайгылын дчӏвыуа далагатӏ. Дчӏвыуа далаган, саргьи гьсзымчхӏатӏ, саргьи сылацква гӏахъххылтӏ, дхъасыршвылын, ну, щардагьи дсыман, дхъаршвылта дгӏасыдсхӏвхӏвалын. Уацӏыхъван Анкъвакъвраква джвыквызгауа салагатӏ. Йхӏаль шаъаз ауи акӏвын, майрара дгьазымпшуазтӏ, йуыжвгӏандзарагьи дгьазыпшуам майрара. Вот дызласгвапхузгьи, дызласгвапхауагьи, сгвы йанакӏвызлакӏгьи дызлатазлуш, дызлату, дына йхӏаль бзийын. Йаухӏвта угӏайыцхъцӏта ауи мшых гьауан. Ауаса даъапӏта. Уыжвгӏандзарагьи йара ауи акӏвпӏ дшу, вот са данызбжьуз агӏан ауи акӏвын дшаъаз. Йыстуанта ари бара йрыучпуштӏ. Сгӏацапахуанта арахь-арат срыдзхъагылан. Ауи дыздыруан, ауи йасхӏвуаз ацкӏысгьи рахӏа щарда шичпушыз здыруан. Мира гӏатзымгауата ацӏыхъва сгьтыцӏуашым, йхӏватӏ. Абар, машаллахӏ, Миргьи дына йапхъахауа схватка сабакӏын, дшабакӏыз сапшын, дына, ну, данайгӏа агӏан йа сгьапшыхуашым ари схӏватӏ, телефонгьи нысхын сныцӏын, щарда-щарда сныкъватӏ. Йуацӏыхъван ателефон йгӏатадрышвитӏ ученикква Гукев Рамеди щти Махожев Исмаили. Махожев Исмаил Россия финал дцатӏ дзюдола, Гукев финал дына самбола чемпионат мира дцатӏ рхӏван. Йа йшпабзи, йшпабзи, Аллахӏгьи щарда сихӏватӏ, духӏагьи счпатӏ, йдырума, ачкӏвынчваква учпуама ани рхӏватӏ, ари схӏватӏ, ари ачкӏвын сынчӏва схӏватӏ, йапхъахауа ари данабакӏы йгӏанарбатӏ схӏватӏ, ари йапхъагылара гӏатигуштӏ схӏватӏ, сгвы йгӏаснахӏвитӏ схӏван. Ауаъа гьаухӏвуштӏ уа рхӏватӏ, ауи йабакӏра йгӏанарбуштӏ. Махожев чкӏвын тӏакӏв гьизымхъатӏ, йыгӏвбахауа гыларта Россия гӏатигатӏ дзюдола. Ауи ужвы Азамат Охтов йпны дцитӏ и Марат Абитов рпны ауаъа заниматься йчпитӏ. И Рамед финал апны йара Армения дауата финал йашӏашвахын, хачкокӏла дйапхъаныс дйайгӏайын абуаса. Стына йансзагӏарщтигӏан ателефон гӏахъыстӏын щта сапшитӏ, сипшитӏ, ну, сгвыргъьатӏ чвгьата, йдсырбитӏ зымгӏва, заджвы араса тӏакӏв тӏатӏата дгӏасачважваргьи сыладзквагьи гӏайуашзарын, ауаъара сгвыргъьан. Агвыргъьара йгӏалсхын йгьисхъаштылтӏ атренерква, йара ауаъа зпны ду дабазыркӏуа, анкъвакъвраква дызгаквуа, уацӏыхъван сйайхӏвахтӏ, йсызрахӏвх схӏватӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Араса йгӏарбаз схӏватӏ, кӏараулата йгӏарбата схӏватӏ, араъара сквшы ункъвыргауа, анкъвакъвраква ургауа угӏаргхуа схӏван. Ну, йдырума, дасу ари асабиква зыбжьауа йхӏтахъу абар хӏызрылу закӏ гӏатыргарныс ахъала акӏвпӏ. Хӏгвыргъьитӏ закӏ нгӏатыргара, закӏ нгӏатырымгарагьи хӏынхитӏ, йдырума, хӏапшитӏ, рахӏа йхъадата йыуа анчва абачва ракӏвпӏта чхӏара ду Аллахӏ йгӏаритатӏ. Вот абар Рамед йаба щарда цӏи дгьйымахым, щта дхвыцта раба дырхъышвтын, ран йгӏадзынлыргылтӏ. Ран са чвгьата сылзыразпӏ, Ася, чвгьадзата сылзыразпӏ. Ауи асабиква бжьа лымрыдзуата рщапӏы йгӏаквлыргылтӏ. И раща ахӏба, вот, ахӏба дтшкӏарахамызтынгьи йан длыцӏагылан, йайщчваква Аквтанейгьи, абар Рамедгьи, уыжвгӏандзарагьи дырхъарпата, ахӏбата дырхъарпата, абугьи хъацӏа рынкъвигабуата, абуаса рщапӏква йгӏаквгылын ачкӏвынчваква рхъауысгьи рдыритӏ, абар ахӏба дгӏанхауагьи ъанатӏа йымата дынхитӏ, Аквтанейгьи Курск апны даъапӏ, дына хирург, дына ведущий хирург, молодой специалист хӏва чвгьата йхъауысгьи йдыруата. Арахь ари айцӏба абакӏра тшадскӏылуаштӏ йхӏван, абар, машаллахӏ, хӏйыргвыргъьатӏ уахьчӏва уысла. Абаза къральыгӏва драма театр йызкьазу атеатр гӏамта дахӏврала йызлагӏахъыртӏыз «Агӏвыква йчӏва» хӏва йызхьзу Айларов Асахмат йгӏвыра абаза бызшвала йбыжьдыргатӏ. Черкесск акъральыгӏва филармония апны йапхъахауа агӏарбара акӏвшатӏ. Абаза бызшвала йаталкӏтӏ къарча-черкес ауагӏа руысагӏв Щыбзыхъва Лариса. Режиссерта йадынхалыз Агача Эльдар йакӏвпӏ. «Гӏвыква йчӏва» спектакль амуниципал театрква рыршӏыйара ацхърагӏара йгьи атехника ъамапсымаква ррыбагъьара змураду афедерал программа апкъ йтата йдыргылтӏ. Йъагӏадырбахьу апшыгӏвчва швабыж йшыргвапхаз гӏалыркӏгӏитӏ. Абар ужвыгьи ноябрь 22 Албыргӏан, ноябрь 23 Хъвыжвду кытква рбзазагӏвчва лшара рымазлуштӏ йджьащахъву аспектакль йапшырныс. Атеатр анхагӏвчва зымгӏвагьи швдрайгвитӏ. Хорошо. Ауыла хабарквала йлуанатра лхӏыргитӏ, ауаса аканал дшвымрыпан. Дакъикъаквакӏла хӏэфир йыжвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала шӏыпӏаквакӏ рпны ква гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа 12 градускӏдза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 1 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 19 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 1 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла ква гӏаквуштӏ, тшынла ахӏауа апхара 12 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 7 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ.